Unnuk manna aallakaatitsinitsinni immaqa sangusaakannilaarsinnaassagunarsivugut, tassami sisoqarneq unnuk manna aallakaatitsinitsinni sammingaatsiartussaavarput. Kisianni aamma tassa aqaguagu arfininngorpat unnuk kulturisiorfik pisussaammat tassani pisussat tusagaqarfigissavagut, aammalu Qaqortumi aamma ippassaq pisumik takusaqarumaarluta. Unnuk sisuuginnaavinniarunarmat isiginnaarluarisi. Pulaartorput siulleq isersimavoq Lisaati Møller, Nunatta Atuagaateqarfiani sulisoq, aamma unnuk kulturisiorfimmi ataqatigiissaartoq, tamassa. Qujanaq. Tassa una unnuk kulturisiorfik arfininngorpat pisussaammat pilersaarutit sumummita killippat? Tassa siullermik eqqaalaassuara Nunatta Atuagaateqarfia ataqatigiissaarisuuvoq. Aap. Ataqatigiissaarinermini ima nittartagartaarnikuuvoq, taanna ukiut arlallit nittartagartaa nutaanngortillugu aamma. kulturnet.gl-imik allakkaanni tassani tamakkua immersuisimasut aaqqissuussaminnik ersilereernikuupput arlalissuullutik. Tassa taanna nittartagaq uagut ataqatigiissaarisuunitsinni immersuisut ikiortarpugut nalornisut saaffiginnittut, imaluunniit immersuineranni aaqqitassaqarpata aaqqilaarlugit. Tassa taamatut sineriamminngaanniit tamani ulapputigivagut massakkut. Aap. Piareersiterpat pisoqartitsisussaat? Amerlalaartupilussuit tassa namminneq pilersaarutiminnik immersuereernikuupput. Aap. Immaqa 80 missaanniittut sineriak tamakkerlugu immersuereerput. Sulilu ila immersueqqissinnaallutik. Aap. Tassa suli immersuisimanngitsut aamma kajumissaalaarsinnaavagut, illoqarfimmi aamma allamiikkaluarunilluunniit immersuisinnaasut. Aap. Tassami ila unnuk kulturisiorfik unnuk taanna ila oqaaseq aallartimmalli atorpoq. Kisianni aamma ila pisut unnukkuinnaajunnaarput maannakkut. Tassa ukua massakkut uagut takusinnaasagut immersuereersimasut malillugit amerlanerpaat taava ullukkut ualikkullu ingerlanneqartarput. Aap. Taava soorlu uagut Nunatta Atuagaateqarfiani aamma saniatigut immikkut aaqqissuussivugut, taannalu arfineq-marluk qeqqaniit qulit qaangerlugu tanneq pingasut tungaanut ingerlassuugut. Immaqa ikittuaraannaagunarpugut taamatut unnuttalerlugu ingerlalersut. Aap. Tassa ila una peqatigiiffiit imaluunniit assigiinngitsutigut suliniartut peqataaffigisarmassuk taamatut takutitsisuulluni imaluunniit aaqqissuisuulluni peqataarusussuseq taanna qanoq ippamita? Aaqqissuisuulluni? Aap. Tassa takutitserusuttut imaluunniit suliffeqarfiit nittarsaasserusuttut. Aap, tassa alutornartorutuaannarpoq ukiumiit ukiumut tamakkua aaqqissuussaminnik ikkussuisut. Tassa ukiumiit ukiumut amerlanerit tamakkua suliffeqarfissuit peqatigiiffiillu allat peqataajuaannaraluarlutik aaqqissuussamik imarisaat allanngorartittuartarpaat, soqutiginartunik aamma imaqartiterput naasiit. Aap. Eqqaatsiarpat suli immersuisoqarsinnaasut, kisianni ukua piareersitertut qangamita nalunaarsuillutik aallartippat? Tassa januaari aallartilaarnerani aallartikannernerupput. Aap. Taamaalillutik uani massakkut uanga nittartakkami taamatut isumaginnittuullunga ima ulluni kingullerni ulipingaatsiaqaanga nittartagalerullunga. Taakkua ikiorlugit aammalu aaqqitassartaa aaqqissorlugit, nittartakkami nuinngitsoortut, teknikkimik peqquteqartut aamma tamakku isumagalugit. Taava tassa unnuk kulturisiorfik aallarteqqaarmat inoqarfiit ila amerlarujussuanngillat taamanikkut peqataasartut, maannakkut inoqarfiit peqataasut nunaqarfiit, illoqarfiit, qanormita inissisimappat? Ukua immersuisimasut kisimik taakku malinnaaffigaagut, soorunalimi allani, ila imaannginnami tassani immersuinatik aamma illoqarfinni mikinerni immaqa aaqqissuisuartarput. Aap. Kisianni ukua takusinnaasagut malillugit tassa illoqarfiit Tamakkerlutik ila peqataaniartut takuneqarsinnaavoq. Suli nunaqarfimmiunik immersuisunik takuallaanngilaq, kisianni siorna aamma immersuisoqarpoq. Aap. Taava tassa sammineqartartut nutaartaqassappat imaluunniit qanoq inniarpasippat? Una mittarfissuaq. Taarsuarput taanna ammasussaasoq, taanna nutaartatut maluginiarparput. Taava taakku eqqaasara ukiumiit ukiumut aaqqissuussaminnik ila, ukiumiit ukiumut aaqqissuussaminnik ima allanngorartitsiisarnerat. Tassani aamma maluginiagaqarpugut tassa soorlu assersuutigalugu uagut aaqqissuussinitsinni Nunatta Atuateqarfiani Piitannguaq Alaufesenip ima aliikkusersuitinniarparput arfineq-marlunut quliiluat qeqqata tungaanut. Aap. Taava qulingiluat qeqqaniit The Påhængsmotorsi aamma nutaanik pisoqqanillu aamma appisimaassapput nuannersorujussuarmik. Taassuma saniatigut eqqaasinnaavara atoqqissinnaasunik iluarsaasarfik. Aap. Nunatta Atuateqarfiani pilersinneqarnialerami februarimi. Aap. Arlaannik atoqqitassanik atisanik imaluunniit atortunik aaqqissuiffiusinnaasoq. Taanna uagut nittarsaanniarparput aamma ammalernera kajumissutsiminnillu ikiuussinnaasut allatissinnaasut allatissallutik. Taava tassa piujuaannartitsineq tassani aamma qitiuvoq. Ila taamatut februarimi ammaaniarnitsinni unnuk kulturisiorfimmilu aamma taanna taamaattunik immaqassooq. Aamma niuernermik ilinniarfik piujuaannartitsinermut tunngasunik paasitissiillunilu paasititsiniaanissamik imaqartoq takuara. Taava aamma Napa aaqqissuussisimavoq Katuami. Aap. Taskiliorsinnaasut, assigiinngitsunik mersorsinnaasut ilitsersuisoqarlutik aamma ingerlatissagaat. Taanna nutaartatut taasinnaavarput suliffeqarfiit arlalialunnguit piujuaannartitsinermik imalimmik aamma aaqqissuussimmata. Eqqaatsiareerpat nittartagaq taanna nutarterneqartoq. Kisianni aamma ila suliffeqarfiit ilaasa imaluunniit kommuni imaluunniit allaasinnaapput. Facebookimi quppernatik aamma atorlugit soorlu aamma pisussat takoqqusaarutigisaraat. Tassa amerlasoorujussuit taakku maluginiarpagut. Aap. Facebooki ingammik tassuuna aamma siammarterujussuartaramik. Aap. Taava aamma soorlu siorna assersuutigalugu Qeqqata Kommunia qanoruna, listiliorluni attaqatigiissarisutut ingerlanikuusoq maluginiarnikuuarput nittartakkamilu immersuerpiarani. Aap. Ilisimaleriaramikku immersuisinnaallutik Sisimiuni aamma pisussarpassuit tassani ilaalereernikuupput aammami allanik illoqarfinni aaqqissuussani. Aap. Qujanaq pissanganaq, pisoqangaatsiarniarpasippoq Lisa T. Møller, qujanarujussuaq taamatut unnuk kulturisiorfimmi pisussanik maanga nassuiaartorsinnaagavit aamma eqqaariikkattut nittartakkami takuniaasoqarsinnaavoq sumiiffik-kaartumik pisussat maani Nuummi aammalumi allani. Iluatsitsilluakuttoorusi. Qujanaq. Ippassaq pingasunngornermi Qaqortumi Kommunip ataatsimiittarfiani suliffeqarfinnut namminersortunut nersornaasiunneqartartoq Iliap nersornaasiuttagaa tunniunneqarpoq. Ukiamoortumik nersornaat Ilia 2024 tunngasoq tunniuttussaagatsigu. Innovation South Greenland 2020-mili ukiut tamaasa Kujataani suliffeqarfiit nutaaliortut nersorniarlugit Iliap nersornaataanik tunissisarput. Ukioq manna Frede Christensen aamma Salik Papst Frederiksenip suliffeqarfiat Tasermiut Camp ukiortaamiit Local Greenlandimik ateqalernikoq nersorneqarpoq. Tamannalu tulluusimaarutigaat. Tassa isumaqartukalugu uagutsinnut nuannerpoq taamanna suliffeqarfipput suliarisimasagullu imannak avataaninngaanniit taamani isiginiarneqarsimanerat tulluusimaarnaqaaq. Innovation South Greenlandip pisortaa Miki Jensen innersuussisullu allat nunaqavissunik sulisoqarneq suleqateqarsinnaanerlu immikkut maluginiarlugit isiginiarsimavaat. Immikkut isigineqarpugut ukua nunaqavissunik sulisoqarneq tassa pingaartinneqarmat taavalu ukua naleqartitat assigiinngitsut, soorlu suleqatigiinneq tassa ornigunartillugu aamma innersuussisut arlallit allat tassa aamma tassa suleqatigisartagaat aamma takornarialerisut allat aamma innersuusseqataapput. Taava tassa taanna uagutsinnut tassa pingaartorujussuusimavoq. Fredip Salillu 2018-imi namminersorlutik aallartimmata suliffitsik saniatigut annertunngitsumik aallartisarsimapput. Naqqaniit aallartinnermi Kujataani suleqatiserilluarsinnaanertik pingaartissimavaat. Una suliffeqarfipput aallartimmat ila pingasunik tupeqarpugut tassani, allamik suuteqanngilagut. Taava suliffeqarfinni allaninngaanniit ikiorneqarnissaq, suleqateqarnissarput pingaaruteqartorujussuunikuuvoq. Ila taakkoqanngikkaluarpat massakkumut killissimanavianngikkaluarutta. Mikip suliffeqarfiup ineriartornera isumassarsiffiulluarsinnaasutut isumaqarfigaa. Tasermiut Camp aamma tassa takutippaa aallarteqqaaramik tassa tupit pingasuinnaapput. Massakkut sulisut arlallit, angallatit arlallit ingerlatarivaat aktivitetillu Tasermiuniiginnaarnatik aamma sumiiffii allanit Kujataani. Innovation South Greenlandip pisortaa nersorneqartut immikkuullarissuteqartutut isigai. Tassa isumaqarpunga Tasermiut Camp aamma tassa immikkuullarissutigigaa ukua sumiiffiit akimorlugit. Tassa Qaqortumiinnaanngilaq aktiviteteqarnerat. Aamma tassa nalunngilara Nanortalimmi, Pilattuni assigiinngitsunillu, minnerunngitsumillu aamma Tasermiuni assigiinngitsunik aktiviteteqartartut. Taava tassa aamma taanna sumiiffinni taakkunani aamma tassa sunniuteqarpoq. Takornarissat assigiinngitsut tassa tikittarpaat taakku aqqutigalugit. Tasermiut Camp ukiortaamiit Local Greenlandimik ateqalernerat pissuteqavissorpoq. Qanoq oqaatigissavara. Lokaliminngaanniit lokaliunerorusukkatta soorlu. Nanortalimmiikkatta Nanortalimmiunut sulisoqarnissaq. Qaqortumiikkatta Qaqortoq. Tasermiunut Tasiusaq. Savaateqarfinninngaanniit. Soorlu taamani lokaliinerpaaffissatsinni ilisimannilluartunik sulisoqarnissaq taanna pingaartiinnavinnikuuarput. Local Greenland ineriartoqqinnissaminnut nutaaliornissaminnut pilersaaruteqarput. Lokalimik ingerlarusuppugut nunaqavissunik kisimik sulisoqarusuppugut. Kiukaajallallugu tamatta sulilernikuugatta piffissaqarfigilluarparput. Misileraanni taakku takujumaarparput qanoq issanersoq kisianni nutaaliornissarput taanna siunertarivarput. Takornariartitsisartut Iliap nersornaasiuttagaanik nersornaaserneqartut maannakkut attaveqarfigissavagut, tassa taakkunani nersornaaserneqaqataasoq Fredi Christensen maanna attaveqarfigigatsigu. Fredi, tamassa. Taamatut nersornaaserneqarnersi qanormita tiguisiuk? Nuanneqaaq, aamma qujamasuutigaarput taamani suliffeqarfitsinni suliagut isiginiarneqarsimammata. Tassa aatsaat ilanngutassiami takutsiareerparput Tasermiut Camp tassa tupersimaartitsisarfik taanna aallarniutaasoq, taamatut una tassani sutitsisarnersi oqaluttualaarsinnaaviuk? Tassa 2018-imi aallartikkatta taanna unnuiartortitsisarneq siullertut suliarinikuuarput. Taava ukiut ingerlanerini ukua umiarsuaaqqat ilaat suleqatigalugit aamma soorlu piumasut umiarsuarnik ilaasut helikoptererlutik campimut unnuiartortarput. Taava taakani assigiinngitsunik misigisassaqartarput, uani pingaartittorujussuuarput lokalimik nunaqavissunik sulisoqarnissaq. Taava oqaluttuunneqartarlutik Kalaallit Nunaanni inuunerup qanoq innerannik. Taavalu pissarititaasut nerisassat, pissarititaasut nunatsinneersut aamma atorluartarlugit. Taava apeqqutaasarpoq, takornarianinngaanniit takornarianik assigineq ajorput suna soqutiginartinneraa. Taava soqutiginartitaa aallaavigalugit ullumi aaqqissuussisarpugut. Ilai cykelertut, ilai aalisariartut, pisuttuartut. Tassa apeqqutaasarpoq suna soqutiginera. Taanna aallutarsi qanormita alutorineqartigisarpa? Tassa nuannarineqartorujussuusarpoq. Uku umiarsuarni ilaasut, tassami umiarsuarmiiginnangajattarput soorunami aamma illoqarfinnut nunaqarfinnullu takornariartarlutik kisianni uani qanoq ulloq ataaseq taamani Kalaallit Nunaanni unnuillutik pinngortitarsuarmi misigisaramikku assut alutorineqartarpoq. Eqqaatsiarpoq ilai unnuiinnartartut kisianni una sivisunerusumik tassaniikkusuttut ilai qanormita sivisutigisumik tassaniissinnaasarpat? Tassa assigiinneq ajorpoq aamma tasermiunniinnaq suliaqarneq ajoratta. Kujataa tamakkerlugu ilai angalarusuttarput. Taava tassa takornariassaminngaanniit takornariassamut assigiinneq ajorpoq aamma takorusutaa Kujataani assigiinngitsuusarami. Taava ilai ullorpaalussuusinnaasarput immaqa amerlanerpaamik ullut qulipajaat misilittareerparput taamani sumiiffimmut allamukaqattaarlutik. Tassa ila nunarput isorartoqigami sorpassuarnik takusassaqarfiuvoq taqqavani alutornaffaarissut takusassat illit eqqaassagakkit suusinnaappat tasermiuniit takusinnaasaat? Tassa tasermiut nuna kusanartorsuuvoq. Taava sumiiffiit assigiinngitsut qaqqat kusanartorujussuusarput, kuussuup eqqaaninngaanniit suikkassuakkut, ulamertorsuakkut. Qaqqat taakku nuannarineqartorujussuusarput. Taava aamma amerlasuut aamma soorlu umiarsuit aamma sullittaratsigu ulloq ataasiinnaq soorlu Nanortalimmiittut. Taava amerlasuut qinnguat takorusuttarpaat. Taava tassani aamma niusinnaasaramik. Taava sermersuaq aamma attorsinnaallugu. Aa. Assigiinneq ajorpoq kisianni. Ukua nunatta avataaniit umiarsuarni takornariartaatinik tikittut eqqaatsiariarlugit nunatsinneersummi aamma taqqavani sullitassinnik takussaasarpaat? Tassa ilaatigut peqallattaasarpoq. Kisianni umiarsuit aamma ulapputigisaratsigit soorlu Qaqortumi Nanortalimmilu tikittut misigisassaqartittaratsigit. Taava tassa piumasaqartaraluarpoq kisianni ilaannikkut soorlu qanoq sulisut amigartaratta, kisianni peqalaartarpoq aamma. Aa. 2025 maanna aallartereermat takornariat takkussorlualernissaannut maannamut sunimmita piareersaateqalereerpisi? Tassa piareersarujoorpugut massakkut, aamma una suliffeqarfiup ineriartortinnerani ukiut siuliini sæson naammassigaangat allanut suliffeqartaratta. Taava aatsaat iluamik massakkut pingasuuvugut, ukiut kaajallallugu taamani piareersaatinik suliaqartut. Taava ukua misigisassat, massakkut misigisassaatigeriikkagut suli kusanarninngorlugit massakkut piareersarparput, qanoq iliorluta suli misigisassaq nuannernerusut tunniussinnaanerlugu taanna inissitsiterujoorparput aamma soorlu misigisassanik nutaanik ujaarlerujoorpugut, piffissaq massakkut taamani atorujoorparput. Aap. Frede Christensen, qujanaq maanna Illerminngaanniit attaveqarfigisinnaagatsigit aamma pilluaritsi taamatut nersornaasigaanissinni sulilluakuttoorusi. Qujanaq. Sisorarnerup silarsuaa maanna alakkartissavarput. Atortut nassuiarnerat takussutissaqarfigeriarlugu aamma ilisimasariaqakkat assigiinngitsut eqqartorumaarlugit taakku sisorartartutoqqat marluk maani isersimaqataapput. Hans P. Noasen, NS-84 meeqqanik sullisseqataasoq, Kalaallit Nunaanni Sisorartartut Kattuffianni siulittaasoq Pavia Heilmann aamma sangusaarissanik aamma ukiorpassuarni suliaqartoq. Tikilluaritsi. Qujanaq. Siullermik maanna tassa ukioq sungiusarfiusoq 2025 aallartilereermammi maannamut sungiusarneq qanormita ingerlava? Uagut Qujanartumik apilluariataarnera juullip tungaa novembarimi atorluarlutigu, decembarip naasoq naalluinnartoq ukiutoqalersoq sungiusarneq aallartipparput silami. Feriap nalaani friløbi tassa sisorarujoorneq ingerlapparput. Taavalu massakkut majuartaatini marlunngornikkut, tallimanngornikkullu sungiusartarpugut aamma sisorartartugut ilinniarterujoorlugit. Taava Sapaatip akunnera tulliat una ullut 14 qaangiuppata immaqa unammisaqattaarnerit aallartissavagut. Siorna ukiumiit ukiumut taava allanngorartaraami qaqugukkut aput naammatsikkumaarnersoq. Siornami sanilliutissagaanni aallartiffissi qanormita ippa? Siornarninngaanniit siusinnerujorujussuarmik aallartippugut. Siorna aatsaat decembariliaat februar 9-ani majuartaat ammarput. Tassa imaappoq sæsongerput ukiut kingulliit pingasut naatsuarakasiusarnikuuvoq, tassa qaammatit marlorluinnaaviit sisorarfigisarpagut. Tassa immaqa juullimi tunissutisillualaavippusi juulli sioqqullugu aperujussuallarmat. Tassa taamaappoq, novembarimiunut apigatta assut. Taanna apilluarnera taavalu nerumilernera siallilaarnera iluatsillugu majuartaatit ilikkarnikuugamikku manissapallaanissaat taavalu inissiffissavia, inissiffigalugu manngersaramikku suli atavoq. Qujanaqaaq aakkaluartoq aput. Tassa ila sisoraatilersuutinngikkaluarlugu sungiusarneq aamma ingerlajuartarmat, taamatut qaqugukkut aallartinissalereertarpisi? Tassa sapinngisamik uagut ataavartumik ilaasortagut ukua elitinik taasartakkagut ingerlaavartumik sungiusarneq ingerlatsittarpagut soorlu nuna siortillugit. Kisianni illup iluani aallartittarpugut atuarfiit ammaraangata. Tassa imaappoq eqaarsaartarfiit atorsinnaaleraangatsigit aggustip naajartornerani aallartittarput illup iluani sungiusarnerit. Meerarpassuusannguatsiarmata sungiussereersut immaqalu ilai aatsaat aallartisalersut qanoq agguataaqqasarpit? Tassa soorlu tallimaniit immaqa qulingiluat tungaanut ukiullit, arfineq-pingasut tungaanut ukiullit immikkuulaartittarpagut sungiusarnerini illup iluani aamma. Aamma silami. Naak silami iluamik mikisuinnut sungiusaasoqarpallaanngikkaluarluta massakkut, kisianni sulissutigivarput minneri aamma aaqqissuussamik sammilernissaata tungaanut. Taava ukua angajulliumaat arfineq-pingasuniit qummut soorlu 14 tungaanut immikkoortillugit aamma illup iluani sungiusartarpagut. 14-ileersussallu inersimasut ilanngullugit, inersimasunut ilanngullugit sungiusarnerit aamma aallartittarput, pimoorussagut taakku ingerlattarpagut taamatut. Tassa sineriammi sangusaarissanik aallussisut ukiumi ilaatigut arlaleriarlusi naapittarassi. Ikinngutigiinnerit akornassinni soorlu aamma pisannguatsiartut. Malunnartartorujussuuvoq angalasimagaangatta soorlu oqarutta Norgemut imaluunniit GM-eriarsimalluta. Ikinngutitaartarput immaqa allaat inuunermut sinnerinut ikinngutigiilertarput. Naak ilaanni ukiut iluit takusimanngikkaluarluta takummaarrattarput assut. Peroriartoqatigiittut imminnut najorujoortarpaseqaat assut. Immaqa ilissi ikinngutigilluakkassi ilaa maannakkut takusaqarfigilaassavarput. Tassa Sisimiormiut aamma sungiusarlutik aallartereerput. Sisimiuni sisoraatinik sangusaartartut peqatigiiffiat SSP Alpin pisarnermisut sungiusartitsisalereerpoq. Ukioq mannalu pilersaarutaat pillugit paasiniaagatta sungiusaasoq maani pulaartutta ilisarisimallugagaat naapipparput. Pingajuat. Jep, takusi, siumut. Piareersimattut, maani, maani. Ippassaani marlunngormat sila 20 sinnerlugit isseqaraluartoq SSP-mi sangusaartartut Nalunnguarfimmi sungiusartarfimminni sungiusartalereersimapput. Tassa januaari aallartilaaginnartut akani misiliivugut maannakkullu tassa sungiusarnerit ingerlapput, taakkua marlunngorneq sisamanngornerlu Nalunnguarfimmi ingerlattarpagut sisorartitsilluta, pingasunngornermi minihallimi nukkissartitsilluta. Tassa taamatut sisorarneq ataavartumik ingerlattuaannarparput. Sungiusaasoq oqaluttuarpoq suli aputeqaqajanngitsorli sungiusarnerit ingerlattaritik taseq Nalunnguarfik kaajallaqattaartarlugu. Taanna pisuttuartarfinnguaq tassa arpaffigisarpaat meeqqat inuusuillu. Taava taassuma kingunerani nukkissarnikerit atuarfiup anitsiarfiani imaattoq ingerlattarnikuuvugut minihalli ammarnissaata tungaanut. Minihalli ammarniariarmat taava tassani nukkissarnerit pingasunngornermi ataavartumik ingerlannikuuvugut. Karl Jørgen Lennerti ukiorpaalunngortuni sungiusaasuuvoq, nuannaarutiginerarpaalu sungiusaasutut kisimiippallaarunnaarluni massakkut ikiorteqartaleramik. Pingaartumik Marianne taakkua soorlu nukkissarnermi meeqqat mikinerusut tigummisaramigit nuannisartikkutsukutsoorlugit. Taamaalilluni tamakkua aamma amerlasiartorput. Taava uagut Ungaarlu Johan Frederik qanittumi aamma tamaanga Pinikoq aamma sungiusaasoqatigilernikuuara, tassa assorujorujussuaq taanna oqilisaataavoq aamma uani. Sangusaartartut ilaanni nunanut allanut sungiusariartitsisarneq SSP Alpinip sulissutigiuartarpaa. Nivialuttagut race teamimi peqataasartut taakkua Østrigimi novembarimi angalapput sungiusariartorlutik Hintertuximi. Ullut 14 tungaanut tassaniipput sungiusarlutik. Ullunilu makkunani niviaaluit arlallit aamma Norgemut sungiusariartippaat. Massakkut sisamaapput, marluk kingusinnerusukkut ilaajumaarput. Taavalu aamma marsimi aamma Norgeliaqqissapput. Taava aamma maannakkut meeraanerit aamma aallartisarput taamaalillutik peqataasarlutik. Aatsaat siullermik taamaattut aamma peqataatitsilerpugut. Sinerissaminngaanniit aamma Nuumminngaanneersut. Nunanut allanut sungiusariartartut soorunami iluaqutigisaraat sungiusaasup maluginiartarlugu oqarpoq. Oqaatigaali aamma misilittagaat ilikkagaallu ilaasortaminnut nukarliunerusunut iluaqutigitinniartaritik. Malunnaavissumik siuariartarput soorunami tassa ullaaraninngaanniit ualimut tikillugu taama sisorartuartuarlutik ingerlallutik. Ukiut kingulliit soorlu Norgemeereermata taakkua nivialuit tassa arfininngornermi alanngorsuarmiilluta tikereersimatsiartut pilerpakka. Norgemi ilinniakkasi meeqqanut ukununnga mikinernut ingerlatinniarsigit ilissi sungiusaasuussaasi ullumikkut. Taava tamakkua ataavartumik sungiusarnikuusatik ingerlateqqillugit meeqqanut mikinernut. Nuanniipput taamatut isigalugit tassa ilikkagaqartuartuarput taamatut angalasimagaangamik. Pisarnermittullu Danmarkimi pissartanngorniunni peqataaffigiartorniarpaat, tassaneereerunillu sangusaartartut ukioq manna nunatsinni pissartanngorniunnissaat Sisimiuni ingerlanneqartussaq aaqqissuutissavaat. Sisoortarfiup apuuttarfianiit illuaqqap tungaanut majuartaateeralerniarpaat, taannalu aningaasaateqarfik aningaasaliisoralugu pissarsiarineqartussanngorsimavoq. Eqqarsaatigaarput naqqaninngaanniit apuuttarfimminngaanniit kantiinap tungaanut taanna ikkutissallutigu. Taava taamaalilluni snescooterinik majussuineq aamma ingalassimaartissavarput. Tassa qulakkeereerpoq tikissasoq. Taamaallaat tassa taanna pissartanngorniunnerit sioqqullugit tikissinnaagunik qujanassaqaaq. Taavalu aputissaqarniarnerput aamma soorunami aamma apeqqutaassasoq. Upernariartorneranilu aputaartinnagu Sisimiuni pissartanngorniunneq aamma ingerlanniarpaat. Lars Ingemann Trofæmi taanna taaguuteqartipparput, bymesterskabilu taamatut ataatsimoortittarpagut taakkua, tassa taakku ingerlanniartarpagut. GM sioqqullugit imaluunniit GM kingornatigut ingerlanniartarpagut. Kisianni soorlu una ukioq manna siusinnerungaatsiakkut taakkua ingerlatissasut poorskernissaq kingusilaarami. Sisimiuni sisoraatini sangusaartartut upernarnissaata tungaanut sammisassaaleqinaviarunanngillat, aputaarpallu sungiusartarneq ingerlaqqissasoq sungiusaasooqarpoq ilaannakortumilli. Unikaallassaaq kisianni ataavartumik ukua piumasarisarpagut annerusumik nivialuit taakku aamma aasaanerani aamma sungiusarluarnissaat nukkissarluarlutik ukioqqinnissaanut piareersarlutik. Tamakkua tassa tamaavisa tamaasa iserfigiartoramikku aamma namminneerlutik qujanartumik. Nalunngisarsi? Ja, ilaanni ilisarisimaqarput. Uanga unammisarnikuuara. Aap. Pavia, tassa illit ukiorpassuarni sisorarneq aamma una aallallugulu suleqataaffiginikuugakku, tassa nassatasi saaqqaalaarsinnaavugut, unaana alutoralugu sisoraat, takisuupilorujussuuvoq. Ilaminiit pisoqaanerulaarunarpoq. Tassa 1970-ikkunni 80-ikkunni sisoraatiga, slalommerutiga. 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 Ilaa naatsunnguupput. Tassa slalommerutiga massakkut qinnga nalaani takissuseqartarput qaallup tungaanut tamatuma missaani inuit tulluarisatik tigusarpai. Kisianni tassa 1970-ikkunni 80-ikkunni taanna slalommeruvoq. Aamma nunarsuarmi taamanikkut pitsaanerpaat aamma taannarpiaq slalommerutigisarpaat nalunngilara. Aap. Suli allagartaajuna angarsimanngilaq KS-69. Tassa taamaappoq. Taamanikkut peqatigiiffik nuimalaartoq, sivitsuulaartoq nunatsinni. Aap. Tassa ila Maniitsormiut, Kaassassummiut sisorartartunut immikkoortortaat. Tassa nammineq immikkut peqatigiiffiuvoq Kaassassummik kisianni soorunami tunngaveqarpoq. Aap. Kaassassummi sisorartartui. Kisianni tassa pingaartitaraarput taamani ilaasortaaffigisatsigu, KS-69 nammineertoq. Aap. Peqatigiiffik. Aap. Tassa unaani iserfiginiarlugu una timersuut ilissi allutarsi, unnuk manna nassuiaateqarfigitinniarlugu maani pulaarsarnikuugatsigit. Siullermik nassatasi aallarniutigeriarutsigit taakku sisoraatit, mikisunnguit taakkua meeqqat sisoraatsiginnguatsiarpaat. Hans, oqaluttuaqqaalaartuugukkit. Tassa ukua alpiinermut tassa sangusaarnermut atortuupput. Meeqqanut innersuuttarpagut aallarterlaanut sungiusaatissatut, ilikkariartornermi atorsinnaasut, aap, pitsaalluinnartuullutik. Taavalu aamma maluginiassavarput, aatsaat Paaviaaraq takutitaaninngaanniit qeqqi aminneerannguup uunga. Aap. Taavalu saavi ukua siui, pagun silinnerullutik. Ukulu ataat aamma silinnerullutik. Paaviaaraq taanna tikikkumaarpaassooq taama isikkoqarnersut. Aap. Tassa isumaat taakkua. Aap. Matematikkertaqalaannguatsiarunarpoq una Paaviaaraq sisoraatit assigiinngissutaat una uunga saatillugu napparisitilaarutsigu taava ukua sananeqaatsimikkut assigiinngissuteqarput. Kisianni tassa sisunermi qanoq pissuseqarnissaat eqqarsaatigalugu taamatut ukua taama assigiinngissuteqarpoq Paaviaaraq. Tassa skigeometri eqqartulaassavarput massakkut. Siullermik taalaarusukkiga, tupilaarakku sisoraatinik sanaartortartut taama sivisutigisumik ukua massakkut sisoraatigisartakkagut nassaariniarsimammatigit. Tassami imaammat taamanikkut suli naannerupput sanguffissat, massakkut akuttunerupput portit, massa taamanikkullu akulikinnerusarlutik una slalommerutaavoq, slalommi eqqarsaatigalugu. Taavalu isumaa Hansip taatsiagaatut massakkut sisoraatit uku qeqqi aminnerupput siuilu silinnerullutik tunuilu aamma taamaalilluni. Taamaalilluni sangunissaq sisoraat uersikkaanni naqillugulu ammullu ingerlalluni. Sangunissaq qularnanngilaq. Uku allaanerupput, assigiiusaannarnerupput, aminnerulaanngualaaraluarlutik siuata tungaaniit, tunuata tungaaniillu qeqqi. Kisianni isigalugit assigiiusaannartorsuarmik pipput. Tassa sangutikkuminaatsorujussuupput. Assoroortarsimassaqaasi. Tassa assoroortariaqarpoq sanguniassagaanni. Taavalu aamma ukua sisoraatit taamanikkut skransernerujussuusarput taamatut oqartarpugut, tassa imaappoq tammikalaarnerusarput. Sanipinnerullutik suu. Ukua aamma massakkut taamanikkorninngaanniit sisusartut fjernsynimi nunarsuarmi pitsaanerpaat takugutsigit sukkanerujorujorujussuupput massakkut sisusartut nukittoorujussuullutillu. Taamanikkut aamma nukittoorsuusarput kisianni massakkut nukittoorujussuupput sukkanerujussuarmik ingerlasaramik nukiillu pisariaqartitaat annertunerujussuullutik. Ingerlatilluta sangugaangatta nukik annertoorujussuaq pisariaqartittaratsigu. Taamaattumik apuukkaangatta qasusartorujussuuvoq unammilluta. Pressi sakkortooq sangunermi atorneqartarami. Taava ukua aajukua sisoraatit assigiinngitsut tassa ukua sananeqaatsimikkut allaanerupput, tassa ullutsinni sisoraatit taakku assigiinngissutaat oqaluttuarilaariarukku. Tassa aajuna storslalommeruvoq, tassa sangusaapiloornermik atorneqartartoq. Aatsaannguaq 1970-ikkunni atortakkatsinninngaanniit malunnarluartumik qeqqa aminneruvoq saavani tunuata tungaaniillu naleqqiullugu. Tassa sanguffissai imaluunniit sangunissaa takunerugaluarpoq slalombootininngaanniit, kisianni massakkut qangarnisaninngaanniit sangunissaa qularnaanneruvoq, ammalertuliorsinnaaneruvoq. Tassa eqqaamassavarput sisoraat peqikkuni ingerlatilluta peqikkuni tunngasussaq massakkut annertuneruvoq apumut tunngasussaq. Taamaalillunilu sanguneq kusanarnerusumik kaajallaallutik taaneqarsinnaasumik ingerlasinnaalluni. Ukua nutaanngitsorsuit taamatut assersuutigigutsigu pappiara aana assigiusaannaramiuk saava tunuatungaalu peqikkuni tunngasussaq annikinnerarsuuvoq. Ukuli nutaat peqikkuni tunngasussat sisoraat annertunerujussuuvoq. Tassa imaappoq sisutikkuminarnerullunilu sangutikkuminarnerusussaavoq. Tassa storslalomimut aana eqqartutsiarparput. Taava aajukua slalomboatit. Slalomboatit storslalomboatini allaanerussutaa tassaavoq qeqqininngaanniit saavi silinnerugamik imaluunniit illuatungaani oqarluni qeqqi aminnerupput storslalomboatininngaanniit, taamaalilluni tunuat saavilu silinnerugamik sanguneq naannerusoq atorsinnaavaa, tassami slalomboatit, slalommernermi boardit akornanni akulikinnerusaramik. Taava tassa Karl Jørgen aatsaaginnaq ilanngutassiami eqqartutsiareerpaa tassa una nukkassarneq aamma ilissi aamma iserfigitsiareerparsi. Uani timersuummi nukkassarneq qanoruna pingaaruteqartigisoq? Paaviaaraq soorlu taasaatut nukittorujorujorujussuupput sisorartartut. Uanga taanna assortunngisaannarpara, sakkortoorujussuuvoq sukkasuumik ingerlagaanni oqarutta storslalommertoq sangunermini sukkanerpaaffimmini aamma soorlu timmisartumik G-påvirkning, G-tryk, taakku taaneqartut aamma sisorarnermi sukkasuumik naqitsinermi aamma taamaappoq. Allaat inuup oqimaassusaa pingasoriaatinngorluni oqimaallisarpoq sangunermi sukkasuumi. Tassa taamaakkami nukiit nukkassarnissarlu sungiusarneqarnerpaanut ilaasarpoq, ajutumeernissamut taavalu periataarnissamut aamma sanarfineqartarami. Aamma ila orluni pissagaluarpat aamma ajoqusernaveersaarnissaq aamma ilissi timersuutissinni aamma pingaaruteqannguatsiaqaaq. Tassa taanna sungiusaasutta qangali ingerlattarpaat ajutumeernermi qanoq periarnissat, periarfissaqarani imminut illersoriataarsinnaaneq, tassa taamaappoq nukittugaluarluni periataarsinnaaneq sukkasuumik ilinniartitsissutigisarpaat aamma sungiusaasut tamarmik ajutumeernissaq pinaveersaarlugu. Aap. Una uterfigilaarlara nukinnik pisariaqartitsineq. Tassa storslalom assersuutigalugu inersimasuni 1000 meteriminngaanniit 1500 meterimut takissuseqartarpoq boardillu 40-ninngaanniit 50 tungaanut amerlatigisarput. Taavalu amerlasuutigut 70 kilometerimiit timimut 90 kilometeri angullugu sukkassuseqartarput. Taamaakkami sangunermik ataatsimik sangunerit assersuutigalugu 40-uppata 100 kiiluullutalu imaluunniit 70 kiiluulluta. Hansi oqaatigereerpaa arlalinnik ilaatigut sangunermik ataatsimik sangunerup ataatsip sakkortussusia aammalu sukkassuseq apeqqutaalluni, arlaleriarluta oqimaassutsitsininngaanniit oqimaannerulluta sanguneq atortarparput. Taamaakkami kiilut taamannat katillugit kivitsinerit taamannat tassa sisunermik ataatsimi 1000 meteriusimappat, 3000 kilo kivittaqattaarlugu erinermi anguneqarsinnaavoq. Taamaakkami tupinnanngitsumik qasusarput storslalomerlutik apuukkaangamik nukipparujorujussuit atorneqartaramik. Upperiuminaassinnaasaraluarpoq kisianni tassa pissutsit piviusut taamaapput. Taava tassa ukua takoreerpagut sangusaarnermi sisoraatit assigiinngitsut aamma ukua ajaappissat takunngitsut aamma sangusaarissani timersornermi atorneqartartut. Soorlu ukua atortut pigisariaqakkat aallarterlaat aallartissutigeriarutsigit Hansi, ukua atortut pigisariaqakkat aallaavigissagaanni suut ukua aallarterlaat pigisariaqarai? Tassa taakku takutippakka sisoraat naannerit tungujortut. aallartissaat, aallarterlaat tassa taakkua ajunngivisumik atorsinnaavaat. Tassa pinngitsoornani aamma kamissugaqartariaqarpoq, tassa kiistuileqartariaqarpoq. Ajaappiaqassaaq. Soorunami aamma ajutoorsinnaaneq aallaavigalugu niaqoroornaveeqquteqartarpugut. Aap. Pisariaqarami. Taavalu isaruarsuaqartussaavugut aamma ilai qaalluitsinermut akiuussinnaasunik ilaat suna tamaat isigisinnaassagunikku. Poortersortalerpata kanaarnaveersaatit. Aap. Ilaasussaapput. Taavalu sukkasuumik unammissagaangami atisat sukkaniaraanni atortakkat faartarteqartariaqarpoq. Taavalu aamma una pingaartittorujussuarput qitimut illersuut, aap, rygskjoldimik taasarpaat. Taakku tamaviisa pisariaqartittarpagut aammalu pisariaqarpoq taamaattoqarnissaat. Taava tassa akikinngilaq. Ja, ilaana, akinik misissuillatsiarama ukua aallarterlaamik atorluarneqarsinnaasut unammisartunngoruni. Aap. Tassa oqarutta arfineq-pingasunut ukioqarluni unammeqataasalerpoq. Taakku taakkartukkakka ilaat katillugit minnerpaaffeqarpoq 15.000 tungaanut sisorat ataatsit. Taavalu eqqarsaatigissagutta meeqqat ukiumut ukiumut peroriartortarput. Aamma sisoraataat malinnaasussaaput. Skistøveliit malinnaasussaaput. Ajaappiaani atisaalu ilaa. Akikitsuunngilaq timersuut taanna. Taamaakkami ilaqutariit arlallit ikiuuttariaqartarpugut, meeqqagut taavalu immaqa ernuttagut ikiorluarnissaat nuannarippassuk taanna timersuut. Tassa immaqa eqqarsartoqartaraluarpoq, oqilaniullutik sisorartartut taakkuunerusut puiassaasut. Taanna nerriviusannguaq uani saatsinniippoq, kisianni tassa sisoraaserivik, taava aamma sisoraat suliassaasarmat aajuna manissaammut eqqaanartoq. Taava aamma aajukua immaqa takutissinnaavugut, tarnutaasimasumut piiaataannguatsiarput. Tassa qanoruna sisoraat suliassaatigisut, Paaviaaraq? Suliassarujussuupput pingaartumik aamma sisoraat illersugassagami. Sisoraatip naqqa ataa. Struktureqartarput, imaappoq iluseqartarput, sisoornermi sukkalluaraanni pingaartumik aamma kissattarami naak issikkaluartoq. Taamaattumik iluseqartariaqarpoq. Pujannerunissaa sukkanerusumillu ingerlasinnaanissaa anguniaraanni. Tassa sisoraatiminnik paarsilluartarput unammisartut. Aap. Sapinngisamillu sisoraalilernerit tamaasa pujissagassarivaat tulliani pujaalliartulissanngippat sisoraat. Tassa sisoraatip aput assigiinngitsitaartartorujussuugami. Aap. Taamaattumillu naleqquttumik aamma apummut pujassagassaasarluni. Kisianni pingaarnerpaajuvoq pujassaateqartittuartarnissaa, pujattutut pissuseqartuarnissaa sisoraat anguniarlugu. Taanna annaanngilaq, ataa kisimiinngilaq. Aajuku sinaassagimineriarpillit. Tassa taamaappoq. Kantiani taasarpagut, kantigissartutut taasarpagut, ukua ipissartariaqartaramik. Aap. Sermeq pingaartumik imaluunniit manngertillugu imaluunniit ilaatigut sermiusarpoq sisuffissaq. Taamaattumillu ipittuunissaa pingaartorujussuusarluni taavalu nukittunissaq. Aap. Sermiuppat pingaartumik ila nukittunissaq pingaartorujussuuvoq kantiata ipittup atorluarnissaa anguniarlugu. Taamaattumik aamma sisoraat paarilluagassaavoq ingasattajaarluni aamma kantigissartuaannartoqarsinnaanngilaq, pisariaqarneri najoqqutaralugit sisoraat akisuujummik Hansi oqarneratut ukiut sapinngisamik ataaseq imaluunniit arlariit atorneqarsinnaasariaqarmat aamma ipissagassaavoq aamma ingasattajaarnagu pisariaqartoq kisiat atorlugu ipissartarlugu. Kisianni unammilernermi ipilluinnartuunissaa pingaartittarpaa meeqqalluunniit. Aap. Taamaappoq. Suu. Paaviaaqqap ingikkiartornerani Hansik aajuku aamma atortut allat eqqaatsiareeraluarpatit, taakkua uani atortunik takutitsinitsinni naggasiutigilaassavagut. Tassa aamma sisorartartut majuartarfianni ilisimatitsissutigineqartuartarpoq. Ja, qularnaveeqquteqassaatit. Taanna pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq ilaginnguatsiarpaat. Tassa ilumoorluinnarpoq, ajutuumiortaqartarpoq, aportoqartarpoq imminut. Orlulluni silaannakkooriarluni niaqqumut tuttoqartarpoq. Paaviaqqat aamma taava paani aamma sermiusinnaasarpoq. Aap. Taava uku pinngitsoorneqarsinnaanngillat sisorartartutut. Kinaagaluaraniluunniit aallartillaajugaanni utoqqaagaanni, sisorarfiit maani aamma piumasaqaatitut atulernikuuaat tamatta illersuuteqarnissarput. Aap. Taavalu assaalissanngimmerput kisimi pineqanngilaq. Kisianni aajukua aaqqatit kisianni sananeqaataat nalinginnaasumik oqorsaatitsinni allaanerulaartut. Aappi. Tassa ukua suliaapput aamma soorlu sisorartartunut ajaappianut, portinut aporsinissaminnut illersuusigaallutik. Aap. Portit ingammik issitsillugu attortoorlugit aportoorlugilluunniit anniallannartartorujussuugamik taamaakkamik aaqqatit aamma immikkuullarissut aamma nassaassaasarput, sisorarnermut atortunut ilaasarput. Taava eqqaatsiareerpatit sukkalisaarutit atisat, tassami ilaatigut oqorsarsimanerulaarlutik sungiusartarput, kisianni aap. Unammilissaguni aamma soorunami silaannaap aporfiusinnaanera nikinnerpaaffiutit miitittariaqaramikku. Una paani soorlu oqarutta, 1500 meter takissusilik. Taavalu atisat nalinginnaasut atorlugu sisunermi. Sekunderpaaluusinnaapput arriillisaatitut. Uku atunngikkaanni. Tassa uku atorniarsarisarpagut, sekunderpaaluusinnaasarput, sisunerup ataani imaattoqanngikkuit. Taavalu immikkut aamma illersuuteqarput. Immikkut illersuusigaapput, sisunerminni portinik apuissagunik, qaninaarlugit. Aamma sekundit arlallit annaanneqarsinnaammat portit apullattaarneqarnerininngaanniit. Taamaattut ila aamma akisugamik klubbimi ingerlaqqittarput naammagilersimagaangatta arlaata kingornuttarpai. Aap. Tamakku akisugamik. Suu. Taava eqqaatsiareerpatit ukua kanaarnaveeqqutit eqqaatsiareerpat portit aportarlugillu ilaatigut sangusaartoqartarpoq. Aap. Aajukua kanaarnaveeqqutit aamma pisariaqartut. Ja. Tassa ukua slalomimut, slalommertartut atugarisarpaat. Tassa slalom portit akulikinnerit. Ja, akulikinnerit. Suu. Taakkua skistøvlimmi qulerluinnaani inaalittarpaat. Taava sangugaangamik ukuninnga aportaramikkit, isaariarsuit taama taasarpaat aamma portit. Aap. Taava uppisittarlugit sukkanarnerujorujussuarmik ingerlalertarput. Aamma atisat nungullertaramik. Aap. Imaattunik atortoqanngikkaanni portit, aap, atueqattaaraangamik. Aamma tassa pisariallit ilaat. Aap. Taava aamma eqqaatsiareerpat qitimut illersuut. Taajuna listiusannguatut atineqarsinnaasoq kisianni taajuna tunua manngersuuvoq. Suu, tassa taanna aamma qitermut illersuuterujorujorujussuit ilagivaat. Uagut aamma klubbitut piumasaqaatigisarparput tamarmik qitermut illersuuteqarnissaat. Aamma ajutoorsinnaaneq, qitermigullu ajutoorsinnaaneq qanikkami. Aap. Massakkut meerartagut immaqa oqaatsit ukiut 20 matuma siorna meeqqanik nalliullugit. Sukkanerujorujussuanngornikuugami sisoraatit. Aap. Paaviaqqat paasitereerpaatigut. Aap. Ulorianarami. Aap. Tassa ekstrem sportiuvoq, alpinimik sisorartartugut. Tassa, aap, illersuuteqartariaqarput. Aap. Immaqa ilissi aallartipputit suli makku atulinngitsut. Unammigaangat 79-ikkunni peqartarpoq. Kisianni ima isikkoqanngillat. Aap. Ukua aamma immikkut slalommernermut atorneqartarput. Ugguuna tassami. Aap. Illersuuteqarput uunga ikkuttakkat. Aap. Portinut kigutinik illersuutaatigaluaramik. Aap. Suu, tassa naggasiginialissuugut uunga ingeqqilaannguariarluta. Karl Jørgen eqqaareerpaa meeqqanik suliniarlutik aamma qujagisorujussuullugit meeqqanik suliniaqataasut SSP-mi. Paaviaaraq meeqqat aallaavigalugit taamatut suliniarnissaq qanoruna pingaaruteqartigisumik timersuutinik tamaginni taanna atuutinnguatsiarpoq. Tassa timersuutinik tamani taamaappoq meeqqat aallartittarmata pikkorinnerulernissaq angussagaanni meerarpasinnerusunneraningaanniit aallartittariaqarput. Aamma sisorarnermi aamma taamaappoq. Pingaartumik sisorarnermi. Alleriivilluni sangusaartartunut 14 ukioqarluni aatsaat aallartikkaanni inersimasunngoruni pitsaanerpaanut akuunissaq ajornakusoorpoq. Imaluunniit ajornarpoq. Immaqa timimut ikkuttarput ilaa una. Tassa taamaakkami. Aalariaaseq timersuutissinni. Tassa taamaakkami. Sungiusarneq, sisorarneq, sisuujuarneq, sisunerparparparujussuit atorlugit aatsaat pikkorissuseq anguneqartarpoq. Aamma taamatut soorlu oqartarpoq. Pele arsaattartut pitsaanerpaat, aamma Danmarkimi arsaattartut pitsaanerpaanikuusaat Michael Laudrup. Utertaqattaarineq, utertaqattaarineq, utertaqattaarineq. Tassa ilikkarfissaq timumut ikkullugu. Tassa pingaarpoq meeqqat aallartiffigalugit pilersaaruteqartumik strategeeqarluni maannakkut isumaginneqarnissaat ukiuni tulliuttuni ukiullu tallimat immaqa qaangiuppata ukua nukappiaqqat niviarsiaqqallu angusarissaartikkusuppagut imatut imatullu pilersaarusiuttariaqarput taakkua. Aamma taanna pissaaq sisorarnerup massakkut aallunneqarnerani sisorartartut kattuffiataataani pilersaarusiortussaavugut ukiut tulliit arlallit eqqarsaatigalugit. Taanna pingaaruteqarpoq. Hans P. Noasen aamma Pavia Heilmann, qujanarujussuaq timersuutissat silarsuanut taamatut eqqutilaarsinnaanngitsut imaluunniit aneerutilaarsinnaanngitsigut. Silami timersuut aamma atugaalluartorlutsinni taamaalillugu nassuiaateqarfigisinnaagassi qujanarujussuaq. Uagut qujanaq qaaqqusinnut. Aap. Tassa taamaasilluta illermi aallakaatitsinerput tamaanga naanialissavarput. Taava isiginnaartartunut ilisimatitsissutigissavarput nunatsinni pisut pingaarutillit allannguisinnaasullu pissutigalugit sapaatip akunnerata tulliani illeq ataasiaannarlugu aallakaatissavarput. Taamaammat marlunngorpat illeq aallakaatissanngilarput. Sisamanngornermi sapaatip akunnerata tulliani illeq takinerusoq aallakaatinneqarumaarpoq. Ulluni kingullerni pisut aallaavigalugit TV2 aamma KNR suleqatigiillutik sapaatiuppat oqallitsitsissapput Nuummiit Københavnimiillu peqataaffigineqartumik. Sapaatiuppat unnukkut nalunaaqutaq 8.30-nut oqallinneq kalaallisut Nutseriigaq kalaallisut oqaasertalik KNR TV-mi isiginnaarneqarsinnaavoq, unnussiorluarisi.